da. Gobeithio bod chi mewn hwyliau da gan bod y tywydd mor fendigedig. Gai ddiolch i chi am y gwahoddiad i ddod yma. Mae'n bleser o hyd cael dod yma yn ôl i'r Crwys. Neithiwr ddiwetha, o'n i yn noson gyntaf nai yma yng Nghymru. Drama am gyfraniad nai Bevan a sefydlu y Gwasanaeth Iechyd. Ac mae perfformiad Michael Sheen yn anhygoel. Os gewch chi'r cyfle, daliwch ar y cyfle i fynd i weld hanes sefydlu y Gwasanaeth Iechyd nôl yn 1948. Bywyd breuddwyd nai Bevan mewn gwirionedd yn dod i fodolaeth. Corff newydd sbon. Ac mae'n i'w chwildro cymdeithasol oedd o'r bwys mwyaf i ni, rhywbeth tebyg, i be nath David Lloyd George nôl wrth sefydlu y wladwriaeth les. A mae'r cynhyrchiad neithiwr yn llwyddo i gyfleu y wyrgylch y cyfnod hwnnw, sef sioc o gael corff newydd. Y pryder, yr ofn, yr ansicrwydd ynglyn â sut i wneud pethau, y rhaniadau amlwg oedd yn bodoli bryd hynny wrth sefydlu gwasanaeth newydd. A heddiw, da ni yn dathlu Pentecost, 2000 o flynyddoedd yn ôl. Corff newydd sbon bryd hynny. A'r ofn, a'r pryder, a'r haniadau yn amlwg wrth sefydlu corff newydd, sef yr Eglwys Gristnogol, a hynny 2000 o flynyddoedd yn ôl. Trobwynt diwinyddol sydd wedi effeithio ar ein bywydau ni i gyd. Dyna fydd cyd-destun yr gwasanaeth bore yma. A dwi'n deall mae Elin sydd yn mynd i ddarllen yr emyn gyntaf. Elin, ti am ddod draw? Croeso. Rhif yr emyn 780. Nid yw'n gofyn bywyd moethus, air y byd na'i berlau man. Gofyn rwyf am galon hapus, calon onest, calon lan. Calon lan yn llawn daioni, tecach yw na'r lili dlos. Dim ond calon lan all ganu, canu'r dydd a chanu'r nos. Hwyr a bore fy nymuniad, gwyd i'r nef a'r adain can. Ar i fyw ar mwyn fy ngheidwad, roedd i mi galon lan. Rhif yr emyn 780. Nid yw'n gofyn bywyd moethus,
garwch yn isg yr Iddewon. Gwyl o weddio am cnwd da a wenydd. Gwyl y bydda trigolion Israel yn llifo yn ôl i Jerusalem gyfer ar ddathlu o'r gysylltiedig â hynny. Gwyl o edrych ymlaen gyda tymistiaeth wedi y geia. Mae Pentecost ni, hanner can diwrnod wedi croesolio Iesu Grist. Ac roedd I ddilynwyr ar y diwrnod yma, penwythnos yma, 120 ohonyn nhw, mewn stafell ar lethra mynydd yr Olewydd. Yn ansicr iawn o beth oedd I ddod, oherwydd oedden nhw wedi yn amlwg gweld croeshoelio yr Iesu, ond hefyd o'n nhw wedi gweld o yn esgyn i'r nefoedd. Felly am y tro cyntaf yn 32 mlynedd oes Grist, oedden nhw ar ben hynna, ac yn ansicr iawn ynglyn â be I wneud. Ac mi oedden nhw wrth gwrs mewn dinas, sef Jerusalem, oedd yn llawn o drigolion, oedd yn y diwedd wedi croeshoelio Iesu Grist. So, yn gynnaturiol, oedden nhw'n pryderu, oedden nhw'n llawn ofn ac yn poeni am y dyfodol. Ond, ar ddydd cyflawni cyfnod y Pentecost, yr oedd yn doll yn hyd yn yr un lle. Ac yn sydyn, fe ddath o'r nef sŵn fel gwynt grymus yn rhithro, ac fe lanwodd yr holl di llwyd oedd ynt yn eistedd. Ymddangosodd iddynt tafodau fel o dan, yn ymrannu ac yn eistedd un ar bob un ohonynt, a llanwydwyd oll ar ysbryd glân, a dechreuasant lefaru a thafodau diethyr, fel oedd yr ysbryd yn ei rhoi lleferydd ynt. Oedd o'n preswylion Jerusalem Iddewon, pobl ddiwiol o bob cenedl dan y nef, ac wrth glywed y sŵn, fe ymgasglodd tyrfa ohonynt, ac roedd e'n wedi drysu'n lan, am fod pob un ohonynt yn ei clywed hwyn siarad yn iaith ei hun. Yr oedd pawb yn synnu mewn pembleth, gan ddweud y naill wrth y llall. Beth yw ystyr hyn, ond roedd eraill yn dweud y fawglyd, wedi meddwi y man. Rwan, y pwynt bwysica, sef adnodau y plant, pwy sef ddod ymlaen. Rhywbeth tab tebyg yma yna. Ys rwy'n arall am ymuno ni, dys i'n angen deud adnod, gawn ni glywed y ddau yma gyntaf, a wedyn nawn ni agor allan. Ydy enw di? Fflir. Nawr, dwi wedi cael cyfywyddiadau i roed meicroffon ymlaen o rhywle, ond efo Fflir, dwi'n yn credu bod angen meicroffon. Be ti'n dweud, Fflir? Mae'r arglwydd yn dda I bawb. Da iawn ti. Gret. Ydy enw di? Rhys. Rhys? Reit, be ti'n dweud, Rhys? Car dy gymrydog fel ti dy hun. Car dy gymrydog fel ti dy hun. Da iawn. Wel, dwy adnod ffantastig. Reit, da ni'n eistedd awr o'n rwan. Ys rhaid am y ddata ni? Ni'n eistedd am ie? Os dwi eisiau help chi. Be sgyn ni'n yna? Cadw mi gei. Pan o'n i'n hogi bach o'r ti, oedd hwn yn eithriadol o bwysig I mi o'n i'n rhoi arian clenig yn y cadw mi gei. A mae'n anodd credu yn o'n i'n i'w foi soprano, ac os o'n i'n ennill yn Steddfodau, oedd yr arian yn mynd I fewn i'n cadw mi gei.
A wedyn, rhyw ddwrnod nes ymlaen, pan byddwn ni angen yr arian i brynu rhywbeth, fel siocled neu mas ban a felly, byddwn ni yn agor gwylod Academigau ac yn cael yr arian. A dwi eisiau chi, mae gen i mama rwan, arian o'n i sôn yn gynharach am sefydlu, tiwch yn ôl un rhes o. Sôn am sefydlu Gwasanaeth Iechyd yn 1948, a gen i bres o fama, oedd yn bres iawn, dwi'n hynny, 10 shillings ac yn y blaen. A dwi eisiau chi rhoi peth o'r pres yna yn y Academigau yma. Hwn. Ti'n clywed yn unrhyw? O un arall. Ac un arall. A syniad ydy de, bod chydig bach o arian nawr ag yn ymlaen yn dros amser yn mynd yn arian sy'n werth i gadw. Ac wythnos yma, fel da ni wedi clywed, mae wedi bod yn cymorth Cristnogol a mae pobl wedi cael cyfle i roi arian mewn Academigau mawr i gynorthwyo bobl sydd yn llai breintiedig â ni. Oherwydd y syniad ydy, os da chi'n rhoi pint y fama neu pint yn acw, ond pan mae pawb yn rhoi arian, mae yna arian mawr yn diwedd. Llawer a mwy na rhoi ti mewn yn dod allan. A dyna syniad cymorth Cristnogol ydy bod bobl yn medru rhoi chydig bach o arian, ond pan ti'n pawb at ei gilydd, mae yna lot o arian. A dyna'r arian sydd yn mynd efo cymorth Cristnogol o'r wythnos yma i gynorthwyo bobl, unigolion, teuluoedd, hyd yn oed gwledydd yn llefydd fel Affrica sydd yn dioddau ofnadwy. A'r arian da chi wedi rhoi i fewn y fanna, bellach mynd i'w helpu nhw i brynu beic, neu i agor ffynon, neu unrhyw beth, neu papur yn yr ysgol fel bod nhw yn medru gwella eu haddysg. So mae casglu chydig bach o arian yn aml, a lot o bobl yn cyfrannu, yn golygu bod arian oedd. Gwrando nawr bod yna sôn am 100 pint, dwi'n credu yn fama oedd wedi gasglu yr wythnos yma mwyn cymorth Cristnogol. So, diolch o galon i chi am eich adnodau a pob dymuniad da i chi. Diolch o fawr. So, dwi'n wedi gofio fama i'r cwestiwn nesaf. Reit. Da ni am yr ail emyn, rhif 5-8-dim. O Dduw, rhoim dy ysbryd ddaw a gres, dy ysbryd ddaw ymhenaid i'r nefoedd wen y nes. Dy ysbryd sy'n goleuo, dy ysbryd sy'n bywhau, dy ysbryd sydd yn puro sancteiddio a dyfrhau 5-8-dim. Ysbryd ddaw
Mae'n digwydd bod yn wythnos brysur yng Nghymru, fel da chi'n gwybod, a chi wedi eisoes cyfeirio at cymorth Cristnogol. Fe gafwyd hefyd neges heddwch y gywyllus da'r urdd, a fe gyhoeddwyd hwnnw di Gwener. Ac ymgyrch arwrol deiseb heddwch Merched Cymru 100 mlynedd yn ôl oedd sail y neges eleni. A gweithred i'w gobaith ydy teitl y neges, a dwi'n mynd i ddarllen o i chi. Son Cist o lofnodion, a chanrif y sôn am Gymru heddychlon. Ond heddiw, a oes heddwch? Cawn gip rhywle rhwng y sŵn a'r llwch yn llewyrch llygad y plant, sy'n hedfan barcud yn yr awyr iach. Gan mai gweithred i'w gobaith, i fyw yn gytun i blannu daioni yng nghalon pob un, ond heddiw. A oes heddwch? Oes, yng nghariad a harmoni'r ganrif, yn her canrif newydd y ddalen lan. Dyna oedd y neges. Gweddiwn. Tyrdyn plith arglwydd, drwy'r ysbryd a chyffwrdd ein bywodau ni. Tyrd ysbryd sanctaidd, ledi'r ffordd, bydd i mi niwl a thân. Rho nerth yn ein gwendid. Troi ein hofn yn ymddiriadaeth, yn tristwch, yn llawenydd, yn tywyllwch, yn oleuni. Bydd gyda ni wrth ni feddwl am y rhai sydd yn methu bod gyda ni heddiw. Gad i ni addo trio'u helpu i'w cynorthwyo, i rhoi ein ffydd ar waith. Gad i ni beidio anghofio bod cymorth Cristnogol yn para'r flwyddyn gyfan, ac mae nid ymdrech i un wythnos ydy rhoi y cymorth hwnnw. Gad i ni feddwl am neges heddwch y gywyllus da'r urdd, a gofyn am dy arweiniad mewn llefydd tywyll fel Wcran a Gaza. Gan ofyn i ti roed arweiniad i'r arweinwyr hynny, a dylanwadu ar ei trafod, a gobeithio y dawr y hunllef hwnnw i ben yn fuan. Bydd o gymorth i ni, nid yn unig fel unigolion, fel corff Eglwys yma yn y Crwys, ond hefyd fel ni yma yng Nghymru. Rho arweiniad i ni. Gwna ni godi o ar y set a gaddo gwneud rhywbeth i helpu eraill, tra hefyd yn helpu'n hunain. Amen. Hwn i nawr at emyn 591. Byddwch chi wedi sylwi bod yr emynau yma gyd yn ymwneud â'r Pentecost a'r ysbryd glân. O tyred i ni achau garedig ysbryd, tydi sy'n esmwyshau blinderau bywyd, dyfned
yw y loes, trymed yw y groes. Dog ni bob dydd o'n hoes, y nes i'r gwynfydd. 5, 9, 1. Olaf yr Iesu i'w ddisgyblion cyn iddo fo ysgyn i'r nefoedd oedd fe ddibyniwch ners wedi'r ysbryd glân ddod arnoch a byddwch yn dystion i mi yn Jerusalem ac yn holl Judea a Samaria a hyd eitha y ddeiar. Dyma y cyd-destun be ddigwyddodd yn yr uwch ystafell, lle mae yna sôn, fel da ni wedi darllen, am sŵn gwynt grymus, tafodau o dan a pawb yn llyfaru a thafodau diethyr. Mae Diwyn y ddwyr dros y ganrifoedd wedi bod yn trio esbonio y sefyllfa unigryw yma. Ac fe sgwennodd T.H. Parry Williams, do. Dyna'r danchwa sy'n dod i'r byd pan fo'r awen yn chwythu dynion a Duw ynghyd. Dyna ddigwyddodd yn yr uwch ystafell. Mae siŵr gen i bod rhan fwyaf yna ni wedi cael rhyw lightbulb moment o gael rhywbeth anghyffredin anesbonadwy yn digwydd i ni gyd. Dwi'n cofio fel myfyriwr sefyll yn Eglwys Gadeiriol Coventry. A'r organ y fan honno yn blastio darn gan fidor. A o'n i'n teimlo yr holl le'n crynu. Ac o'n i'n teimlo o'r fach
yng nghanol o'r fath lle. Ac golles i'n rhyw fath o reolaeth dros fy hun yng nghanol y sefyllfa. Ni jyst yn methu esbonio sut o'n i'n teimlo. A dwi'n cofio'n had yn dod nôl o Lundain. Wedi bod yn un o ymgyrchoedd Billy Graham yn y 50au. A'n had yn sôn bod cannoedd o bobl yn llucho hunan ar y llawr, yn sgrechian, ac yn rhithro tuag at yr Efengylwr Americanaidd. A chymod, mae yna lawer o gofnodion o be ddigwyddodd yn ystod ymgyrch fawr Evan Roberts yn ôl yn 1914. Dwi'n cofio darllen am cannoedd o bobl yn troi fyny ar draeth yn Hywyn ym Meirionnydd. Ac yna'n sydyn, mae'r fflach yma o haul yn dod arnyn nhw, a maen nhw'n meddwl mae dyma'r ysbryd glân yn dod lawr drostyn nhw fel rhyw niwl. Dwi'n siŵr bod y disgyblion a mam Mair, a dau frawd Mair, a gragedd eraill oedd yn yr uwch ystafell, yn teimlo rhywbeth tebyg. Wrach byddai'r rhai bobl yn diffinio hwn fel rhyw fath o ecstasy crefyddol. Anodd iawn i esbonio fo. Fel dwi'n dweud, mae diwinyddio trwy canrifoedd wedi bod yn trio esbonio hwn. A dwi ddim am ddechrau, oherwydd dwi am ganolbwyntio wrach ar oblygiadau be ddigwyddodd yn hytrach na trio esbonio tanau a ieithoedd rhyfedd ddigwyddodd fel da ni wedi darllen amdano yna. Mae'r cyflwr ecstasy yma yn medru digwydd gwbl naturiol heb bod yna unrhyw fath o angen am gyffuria i'w dangos fo. Da ni i gyd weithiau yn cael rhyw brofiad sydd yn anodd iawn i esbonio. Cynnan, ynddo? Cynnan, ddisgwennodd cynnan am y sefyllfa, ynddo? Pan ddaw yr ysbryd glân, fe ddaw fel nerth o wynt, yn rhwygo drwy'r fforestydd ac yn rhio ar ei hynt. Ac os byddi yn y corwynt, pan fo'r coed fel tonau'r môr, curad y enaid megis penwn o flaen anadliadau'r ior. Os di esbonio sefyllfa yn anodd, wrach bod ti'n haws deall effaith be ddigwyddodd yn yr uwch ystafell. Mae'r disgyblion mewn sioc. Maen nhw yn cofio croeshoelio. Maen nhw wedi gweld yr Iesu. A gyna, mae beth bynnag dyn ni'n dialw fo yn digwydd. Mae'r ysbryd glân yn rhio fel gwynt, neu fel tân, neu fel iaith gwahanol, yn dod ac yn effeithio nhw'n i gyd. Ac o gryw oedd yn ansicr, o gryw oedd yn ofnus, am gryw oedd ddim yn siŵr iawn sut ar y ddaear i fynd ymlaen. Yn sydyn maen nhw yn cael yr egni. Maen nhw'n cael sicrwydd. Maen nhw'n cael hyder o'r profiad annisgwyl, anesbyniadwy mewn gwirionedd. A mae Cristnogaeth yn dod. A mae y Pentecost, sef heddiw, yn ddathliad penblwydd yr Eglwys Gristnogol.
oherwydd yn y fan yma a'r lle yma, penderfynwyd gwireddu be oedd Iesu wedyn argymell iddyn nhw wneud, sef cenhadu nid yn Judea, nid yn Samaria, fel oedden nhw wedi wneud pan oedd Iesu'n fyw, ond trwy y Dwyrain Canol, y wir trwy'r byd. A dyna y newid mawr sydd yn digwydd yn yr uwch ystafell. Unwaith maen nhw wedi cael yr ysbryd glân, mae gennym nhw'r hunan hyder i genhadu neges yr Iesu. Wrth gwrs, yn hanesyddol, mae hwn yn gyfnod o bwys oherwydd mae beth bynnag ddigwyddodd ar y diwrnod hwnnw yn troi cefn ar iddewiaeth a throddodiadau y Tora a dechrau ymgyrchoedd Cristnogol. Yn syth ar ôl y tannau a'r sŵn a'r ieithoedd, mae Pedr wrth gwrs yn mynd allan ac yn pregethu i bregaeth gyntaf. A be mae o'n ddeud ydy bod angen i'r genedl Iddewig ydy farhau syrthio ar ei bai, gofyn am faddeuant a chael ei bedyddio yn enw Iesu Grist. Beth mae'r digwyddiad yma 2000 o blynyddoedd yn ôl yn olygu bod Cristnogaeth drwy yr ysbryd glân yn chwalu y cysylltiad hanesyddol hwnnw rhwng Abraham, yr Hen Testament, a phobl Israel. Mae y genedl etholedig wedi peidio bod, a hynny yng ngolwg Duw. Mae yna gorff newydd, mae yna grefydd newydd yn cael ei lansio, rhywbeth tebyg iawn i'r awylgylch o'n i'n cyfeirio ato ar ddechrau'r gwasanaeth, lle oedd nai Befan yn straffalgu i sefydlu y gwasanaeth iechyd er gweitha pawb a phopeth. Fel mae'n digwydd, nid yn unig mae hi'n gymorth Cristnogol, nid yn unig mae hi'n neges iechyd heddwch yr urdd, ond mae Israel hi hun yn dathlu i hannibyniaeth yr wythnos yma. A wrach bod rhai na chi wedi bod yn gweld yr dathlu mawr i ddathlu'r saith llwyth yn Israel, ynddo. Dathliad sy'n dangos bod y Tora a Iddewiaeth fel crefydd yn dal yn gry yn Israel. Ond mae'r disgyblion yn torri ffwrdd o'r traddodiad hwnna, ac wrth gwrs, maen nhw'n dechrau cenhadu ar draws y byd. Fel mae'n digwydd, yn ogystal â'r pethau eraill o'n digwydd wrth wythnos yma, mae penwythnos yma yn ddathliad mawr i'r rhai hynny sy'n dilyn Mohammed, oherwydd maen nhw heddiw yn cofio Abraham yn paratoi y berthu fab. A felly mae gwyl yr aberth yn digwydd ymysg Mwyslemiaid y dosbarth Dwyrain Canol ar hyn o bryd. Ymweliad gwyl sydd yn dod ar ymweliad blynyddol ar Hajj a Mecca i ben. A felly, da ni yn dod i heddiw ar sefyllfa yn y Dwyrain Canol a Jerusalem, fel byth, y groesffordd sydd yn dod ar dair brif grefydd at ei gilydd, neu yn methu dod ar dair at ei gilydd. Yr her, wrth gwrs, i ni, unigolion nawr, ydy derbyn neges y Pentecost.
dydw i ddim am drio esbonio beth ddigwyddodd yn y stafell honno. Ond dwi'n weddol sicr fy meddwl bod yr ysbryd glân wedi dod ac wedi dylanwadu ar y 12 disgybl newydd, a bod nhw wedi cael yr her i roi i ffydd ar waith. A dyna wrth gwrs be mae cymorth Cristnogol yn gofyn i ni gwneud i wneud y dyddiau hyn. I sicrhau bod ffydd, gobaith a chariad, sef 3 pilar y grefydd Cristnogol, yn golygu rhywbeth i ni gyd. O'n i'n darllen dynod o blaen am Irene Williams. Rhai ohonoch chi'n cofio. Ddylwn i ddim am unau, hi oedd gweddw Cyril Williams. Ond hi ddechreuodd ymgyrch cymorth Cristnogol yng Nghymru, nôl yn 1957. Ac oedd hi wedi sgwennu am ei phrofiadau. Dyma wnaeth hi, ar ôl darllen erthygl yn y Western Mail, am y tlodi enbyd a'r newyn yn Ewrop, a chyflwr truenus y ffoaduriaid, dyma gysylltu â Janet Lacey a oedd yn arwain adran cymorth rhwngwladol a ffoaduriaid y Cyngor Brydeinig ar y pryd. Ddoth hi lawr i siarad i ni nôl yn 1957. Ac ath criw ohono ni i drefnu casgliad ar y stryd yng Nghyfyrddin. Ein bocsys casglu oedd hen duniau Ovaltine. A minna wedi gludo labeli o waith cartre yn arddangos enw cymorth Cristnogol ar hif yr elusen. Daeth ein cegin yn swyddfa i wneud y trefniadau ac i gyfri'r arian. Dymïau, ceiniogau ac ambell i busy'n tair ceiniog yn gwneud cyfanswm o 80 bunt. Dyna oedd y casgliad cyntaf yng Nghymru i cymorth Cristnogol. Sy'n profi y gall un person, os di'r tân yna, os di'r ffydd yna, a'r pendantrwydd yna, newid pethau gwell. A dyna i fi, neges y Pentecost, nid yn unig i fi, ond hefyd i chi, ydy bod na gyfleoedd, bod na gyfle i chi ddylanwadu ar gyflwr y byd, ond i chi gael y sicrwydd yna, y freuddwyd yna. Fi'n mynd yn ôl eto at Nai Bevan. Os gawch chi gyfle, ewch, mae o'n gynhyrchiad bendigedig. Ond fe gafodd o bob math o wrthwynebiad. Nid yn unig gan y doctoriad, ond hefyd gan aelodau cabinet Clematli hun, oedd eisiau rhoi iechyd yng ngofal awdurdodau lleol yn hytrach rhag creu cyfundrefn genedlaethol, oedd ar gael i bawb. A'r neges fawr o'r cynhyrchiad neithiwr oedd, mae cymeriad un dyn yn y diwedd sefydlodd Gwasanaeth Iechyd yma pob un ohono ni heddiw yn elwa honno. A dyna neges a'r her i chi fel i fi ydy i fynd allan. Nid i eistedd yn capel, ond i fynd allan a helpu yn unigolion a'r treiniaid hynny sydd yn llai ffodus na ni. Amen. Da ni am orffen efo emyn 5, 7, 9. Ti yw'r un sy'n adnewyddu, ti yw'r un sy'n bywio cae, ti yw'r un sy'n tangnefeddu wedi'r clirio a'r pasau. Rhywiol rym roddais dim bellach,
ni ddiffygiaf ddim. 5, 7, 9. Datblygu y neges yma, a hynny drwy ganolbwyntio ar gyfraniad dwy wraig. Dwi wedi sôn chydig am un ohonyn nhw'n barod, a'r llall ath yn genhades, a sut mae bywyd y ddwy yna yn esiampl i ni fel unigolion i'w dilyn i'r dyfodol. Y bendith, rhoglustia i'w rando, llygaid i weld, a dwylo parod i helpu. Amen.